Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Yukrenot mazé sairgúa fua Cainar fonná foitto giyé dé mari félaiyé. Raciyaye dron hamla goijjé dé eçé. Hawai hamlar mazé bom fúçiyóre mori giyé. Dusra, Yukren hoóde cis yián ar Raciya hoóde cis yián duniyai añárálla bóli hátarnak. Rohingyalla bóli ore beci bura. UN or mazé bút diya foillé, kabi kabar zodi Raciya nizam mari táke dé óile uddá Yukren hoóde zaga yiáne nizam mari no táke. Rohingyar babote héndilla uldha dec yián. Raciya yó gozzob tarár uore tou aiccé dé óile. Honódin añárar saidot no aiyé dé, hé etebaror uore hítarar moot, mara mari, sodor bodor ziín asé, zoggói fíin aháre jahannamor mazé. Ar añárar zoriya, añárar dase tarálla bóli ore honókkan faida bonti no. Zará gomor ottót faida no goré, tarár burair ottót mazé añárar ki faida goríbo? Toóu ekkán kúci laadde, duwá ducmon maramari diyóre uggúa de toba ói zargói. Ubar uore yó ekkán dak lagi zargói, yián ekkán kúci lager. Yián óilde kúcir hotá. Dusra point, saito bóli ore ehón Bormar mazé ziyán ekkán Bormar, Bormaye mosla tuillé. Ek to ki Rohingyare jenosaid goijjé, dusra de ki Rohingyar mamalar uore nirbor goríyore, Rohingyar mamalar uore baza diyore, ítarar dec uddá tará báñgi diyé. Tarár dec uddá tará báñgi diyé. Tarár elaka ziyán asé yián báñgi diyé dé ítara. Borma ziyán asé yián. Tóile hé hísabor uore tará saito bóli ore. Ehón Raciya Yukren hoóde híane Raciyaye beci soport goré dé Bormare, cagoan gas de dé. Bormaye oinno oinno bizines gorí fare, laf gorí fare dé. Lekin héndilla cis hín fouk edde no fouk, ehón de hédin yián dec bazi boi roiyé ziíne beci saport goré. Duniyaiye mana goillé Yukren hoóde dec yiáne Bormare bonduk diyé dé asé. No mane. Bút utaré dé te. Toi NUG, PDF, CDF, LNDF, BNDF, ZF asé. E fíne ehón urusul mariyóre toñca gorí félai faitto kiyólla taráre saport goróinna bizi ói táikke dé tálla. Taráre saport goróinna bizi ói táikke dé, maramari diyóre mocgul ói táikke dé, hétalla tará beci kessú gorí faitto ehón saito bóli ore. Beci kessú. Dekón né, aró hoimmé dé. Sinta gorédde. Tará yó sinta goitté goitté sugór faní fúai féledde, dilor faní fúai féledde. Kiyá? Tará honó héndilla, uitará lagatar maramarit táigile goi, itaráre modot goróinna no táibo né bóli ore. Ei yíanolla bóli ore, itará de asé, sinta goitté goitté NUG olar dilot mazé faní nái. NUG olar dilot mazé faní nái, babbá ki goittó sailam ki óilo? Goittó sailam ki, goijjúm de ki, óilo ki? Decór mazé PDF, CDF hodin eddin aza félaibo sak gorí ore. Híanottú arekkán dhak façaiyóre mumikká aní. AA thók prenca thaing, AA zibá niki uggúa hoór ibáye thók prenca ziyán diyé. AA hoódde ibá hótornak ciz buli óre añárar koume 5% maincé buzé de zarár dil komzur. 5% maincé buzé de zarár dil komzur, lekin 95% manúic ziín niki asé, support goróiya, hítara nobuzé, e hoóde ibá ki ciz de yían, manúic buli uddá nobuzé. Bóle kiyá? Hítara óiye de, e hoóde ibá Bormar uggúa sai kounsir uggúa part. Ki part? E hoóde ibá uggúa sai kounsir uggúa part. Etalla. Ei hoódde íba Sai Kounsir uggúa part. Híbare part buli keéngorí buzóso? Híyanor mazé zodi honikiyé beci buzódde óileyo faribá, ódode military hoti tará zará sáñt dóri tará buzibá diri, oinno kiyé no. Tóile ei bagiye ULA hoódde íbaye, añára dec gúcona gorir, añárar dec yián, añára hókumot gorir, inde sorkar añárar, en hoódde foijjonto military ttí honó action reaction hoódde cis yián nái. Ar Bomu Zomin Tingare tuadde, itará yián hoiyér ar uitar report loibolla, uitarttú kissú hotábattára itará endilla hoór, tui ora military ókkole ki hoó endilla kissú hotá fusár goríbolla saádde. Kiyólla Sai Kounsirat denat. Íba uggúa hondilla system, en hoódde óile tóile fúno. Sai Kounsir bútore ehón zibá kounsi kaik asé, uggúa department ekkán decór bútore hoto dhoilla party táke. Ek ek borderor manúic ek ek dhoilla part, ek ek dhoilla nam. Mongdor mazé, Bosidongor mazé, Rasidongor mazé, elaka etiniyanor mazé Naseka buli hoiyóre aiccíl. Uikka aiccíl de fulic, Yalaman mikka aiccíl de luntin, endilla. Tóile hoto part táke, military part, fulic part, dase, hawai part, fanir part, hoto dhoilla part no táke, íba uggúa Arkanor part banai de. Ene nevir mazé táke military, here hawai jahazot táke military, hawai jahazor military, kulot mazé bisar goríbolla fulic táke, dec guñçare somolibálla military hoódde uggúa saite uggúa illa táke. Tó hér bútore Arkanor zibá niki uggúa AA bagi, ULA asé, iín hodún hér bútotti uggúa part, uggúa dase system. Híbaye zeén hoibó, uitará nizam mari táikke de kiyólla, uitaraye hoó bade hotá iín etolla. Híyanor fiçotte arekkán soó. Ehón ziyán niki professional manager, foila giyói, dusara giyói, tesara giyói, ya abbar cótat mazé no forer gániya. Ebar mazé honó ekkán de asé saf goríbo, ítara kissú ekkán juab dibo, entezar gorí táikke. Ítara hoi fare de ki honó safai Bormar torfótti dibar nái. No de, diyó no fare. Ar akkúa zakkúa. Uggúa akkúa, ar uggúa zakkúa. Akkúa uggúa zakkúa uggúa mariyóre dunuwaye hol di giyói. Gambiyatte honó hók nái, en hoiyóre yá hodún thaim félai di félaiye, Sultan Ogil Libiyat gil fán. Añár zer fore fonná baraiyí, uitaré en goraiyí, uitaré en goraiyí, uitaré en goraiyí, en hoiyóre thaim félai dile en hoódde, murubbi ókkole hoó iín hotá beci. Yá yó de asé, itará zaiyóre, ki hoódde, Gambiyatte honó hók nái, de asé, Ruáingga eçé decóitta no, en hoi hoi hodún hotá di feçail. Yá yó, héndilla ma tará thaim iín félai di. Ósi no fare. Te etolla ítara ekkán na ekkán cá goríbo, ami genocide. Cá gorónor fóti fóti koum híbaye dec ekkánor mazé itarar fóti no táikkum en hoilé dec ekkán sira gorí, ítara gín ítara tái faribó. Ítara gín ítara táibo de hétolla, ítara gín ítara tái no fare fán. Ítara hoibó de ki, añára de eçe hókumot nái, añárar sorkar eçe nái. Héçe uggúa maincé hókumot goredde asé, tuáñra tallo hotá hoó, ítarare golaibo né. Héçe uggúa manúic hókumot goredde asé, zibá e bagi, ene ítarare añára di félaiyi, añára raái no fari de zaga yián, en hoibó. Hé solar mazé ítara aiyóre hoibó de ki, ítarar loiyóre hoóde tuáñra hotá hoiso goi. Yá kereng hala fitin ba accúru moddima. Fitin cúru goré, Mogó no loiyum, Mogó hoódde yián añára azad goijjí de, héçe tuáñra ki aita, mamala mazótti yián hoçé barbar hoçé uçí zagói, sostor oinno óiyore uore uçí zagói. Sail doinno zodi kafer óiye de óile, sal oinno yó sal kafer óiye de óile, tuñí de bana mazé soilló adde dán noá, tuáñr baáttu dán asé, dánor bútore soil asé. Ecce sínore buzíballa bóliyore etminan, buzá etminan zorurot beci. Worna buzíyo no faribá, thaimman bes gorí borbad goríyore faida nai. Hotá hoboror dol gorí zodi no fúno de óile mockari goríbolla ecce sín fúni tuáñr thaimman borbad no goijjó, tuñí oinno ekkán ham goillé bout tiyar ham gorí faribá. Foicá yó nuksan no goijjó. Kiyólla fottín fúno, share goríba, like ó goríba, ar zonore di feçaiba, demagottú golai loiba, ki ódde yián, ódde ki? Eéñte no, eéñte de tuñí házaró héndilla hoódde fúniba. Ezzone fattirgillare mro hong en hoó. Fattirgillare ki hoó? Mro hong en hoó. Uite miyo hong legibe. Mro hong mani furan cóor. Cóor furan. Mro hong. Furan cóor. Uite furan cóor lekibar zagat furan zuk lekibo uri miyo hong bole. Tala héndilla buzile ham no óibo. Furan cóor lekibo de, mro hong en hoile furan cóor en hoó de, Borma agagura lekiyóre, duniya agagura, Ruang cóor ziyanore mro hong en hoó. Ezzone de asé héçe bañçor uore bam felai dibo, ekkán ar zonore nuksan goitto zai, híte de elóm no fore, tuaiyóre ekkán leke hoó de miyo hong furan zuk. Furan cóorore furan zuk lekile ar hotá yiánor maáni uiththé né? Elóm de no foros, hom se hom maincé leikkó de hínti tura foros giya gottí. Aijja tottí, de asé furan cóoror nam furan zuk diya no hoitto. Ar ziyán hoiyóre hikká dikká uite engor de, uite engor de, hoi baza dito saiyós, yián ekkán loiyóre kafi de ki tui lekíyo no zanos, furiyó no zanos, tui uggúa gathá, gathá hoó de, hé, te Allar babottú atkabella buliyóre 11 gelas elóm laito buli. Tui de Allar babottú suwa, atkabella de hedun elóm no foros. Te héndilla buza loiyóre buzót dóile eri dibelo. Oinno ekkán ham goró, 10-12 minit borbad diba de, yiánor mazé faida faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.